Vivo phak atum hale koson keraplo sar nangli kipipo. La ante Vivo phak atum aphan ta ne chosma ke-ik thon kraipo. Anlote bi chainong atum ta bap achove dam ahut arni charplak pelo aning hang aling chupan longpo ke. Ba, sar nangli la-an kamatha thek ke nangli ke election candidate kalidet nangji pulo sar. Phangcho pherere pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Phangcho pherere haipo ma? Haivekpo, haivekpo. La-an seta kalilang, nele kehailo pote nangtum inut pen bangkep bang ingkoi le girlfriend boyfriend chibi seta nangli ning kehanglo. Apatumi het kaningje bi chainong aphan chosma thon krai pupo pini thon krai ke mepiklo ke yo. Kopi pilo ko nangpachabai tekang ke, ring barak, tovar barak nangpipo pulelo ma. Mate musuri pen pevung lai pen to nangpachabai tekang lelo ma pima ko. Lahai atum ke non ako cholo, mo haidetlo pote itum aphan ke nanglang, masi nanglanglelo, chini ma, chini ma, eh, ko. Ei, lasi non ahut la campaign kevang vang ahut si tangka chehangdun nangpo, epok chemang kang nangpo, chini ma, chini ma, Pongjo. La party atum nangchepamedun nangpo, campaign nangdunpo pu pudun nangpo, baijang thu chothaidun ling nangpo, kejoi pen enjoy long parke. Bang ha BA MA kepass atum ning si bang sakori longle auto si vek rongrang thangde si ko marli. Ahok ko jangja nang puta ahok. Ningve dak asar thehem along BJP meeting do-i ta ho, dak le tangka chehangdun na. Oh, ko mepiklo ke ante, da dambom nang da, asar thehem iho amko nang da. Koson jangja nang matha ke ante. Koson alang, bang ethom pen suri thom ba hang na. Kardom, don rap atum. Kardom sar. Neli men ke Phangcho Pherere. Ba sar, Phangcho Pherere aphan nangli men ke ho. Ei, kalanglo. Ba sar pute nangli ke bang jok na pherere lo ba sar. Ei, kojirpo nele pherere rong te koson lang mati ho. Ante sar nangli ke nangli piso handa chepherere lo ma sar. Hei, ne piso an ke chephere piklo ne ke ho. Thok ba ma pi ason thot le kehai si. Ai, sar nang jinso. Oh. Ene si nangli men ke Phangcho Pherere pu-iklo bo. Nangli piso an chephere pik bonta. To, lahai ke padam nang, nanglitum kadokave aphan ta labangso meeting along kevang apot choro parpiklo dei ho. Neli ke labangso area pen non kevangji election along kethurdun abang lo. Eh, komantu lo sar te kangni po. Kangniji ke mo nangtum election nangpahaidet aphi lo ti ho. Lasi pini ke nanglitum athengno neli vote nangchehang aphansi kevanglo ti ho. Nanglitum kethemi kedingmi kethek kere atum. Jongsi nephan nang-inghon pon pen vote nangpi pen nangpahaidetlo pulote, nanglitum kadokave aphan ke neli nangpareng mepikpo. Nanglitum kedo aphan hem nangkinpipo. Lapen ke kedam kevang tovar kaheno ta neli nangsemar pileppo. Lapu-an chot ta kalilang. Komat mat ma matric kepass atum aphan ke first division chininelo, second division chininelo, jat chininelo, kepass lote scooty pen bike ke keron lo niki. Ba, sar nangli ke arnam lo sar. La-an chot ta kalilang ko jirpo, ne keklemji ason dopiklang ho. Lasi nephan nangpahainoi, angton klem lapu ne. Matha nangnelo ti sar ho, nangli si haipo ho. Ante sar nangthan itha to kopi pilo keklem alang ke sar nangli. Eh, lama. La ante non ke kaphang-o apor nanglelo mati di. I kalang. Lasi kaphang-o apor le nangle pusitame, nanglitum asap ta kaphang-o aphan abang ke mathasi nangnelo. Ne arong pen amatsi phen nangtarpi het pu nanglitum kedam aling sitame phen abang ke theklongpo. Anke nanglitum kedam aling tame ingsam pon doppo jo. An pen ke non ke arni keso apor lo mati di. Arni keso ajok nanglitum kachopangreng. Bi vo chainong phak pusitame, bap haihui kachove dam sungkrung kiti lasi latum aphan ta ne akerap vanpipo. Bi vo phak atum aphan le koson akerap lo sar nangli kipipo. La ante bi vo phak atum aphan ta ne chosma ke-ik thon kraipo. Anlote bi chainong atum ta bap achove dam ahut arni charplak pelo aning hang aling chopan longpo ke. Ba, sar nangli la-an kamatha thek ke nangli ke election candidate kalidet nangji pulo sar. He? Kopilo ante? Nangli ke Google along a-chairman nangji pulo sar. Lason bon di. Lapen ke la-an chot ta kalilang. Nele kehailo pute nanglitum ke kecho kejun ta asap ta matha nangnelo. Nanglitum kecho kejun aphan an tame nesi nangnampi lapu. Oh, sar, lake mepik alam lo sar. Phangcho Pherere pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Phangcho Pherere haipo ma? Haivekpo, haivekpo. U, choro lo nanglitum lapuson le support nangpidun non dei ho. Mathai nanglo ti sar, nangli si haipo, nangli kopi pilo nelitum aphan nangklem piji sar, nangthan si itha to. Lama, la ante nephan nangpahailo pute nangtum theke nangning kehang ason kelong lapu ho. Kalang ma sar. Ei, kalanglo, nangtum single atum an pusitame anuttin aphan tame girlfriend pen boyfriend nangripi re pu ne. Tangho, oi, itum aphan ta boyfriend nangripi pu tangho. La-an chot ta kalilang, nele kehailo pute nangtum inut inut pen bangkep bang ingkoi le girlfriend boyfriend chibi seta nangli ning kehanglo. Lapen ke nanglitum piso bang ko-an ma kevanji nangli ning kehanglo, lapen kong-er ko-an ma padoi nangli ning kehanglo. Ba, sar nangli ke kamatha mepik sar. Bang hajar a-candidate ke musuri pen pevung lai nangpakrai pensi vote nangkachohang ha. Sita nangli ke lahai lam keme nangkethan pensi vote nangkachohang, nangli mepik sar kamatha. Nelitum aning ingsampiklo sar, lasi nanglisi haivekpo sar. Phangcho pherere aphan pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Ning ingsampiklo neli ta. Oh, pirthe ta thangbak beke ingsamri ingsamdem, non election apor lo hangjo hanghailo ke. He? Chainong amek along chosma? Ba, pirthe ta chelarpiklo hela ho. Komatsi chainong bivo phak atum aphan le lahai chosma thonkrailo le yo. Oh, atumi meeting along kethan alam apot ma la ho. Lapu bon la, lahai lo chosma dai plai plur le chainong atum ta. Laso Phangcho pherere alam chepachuni ma la ho. Apatumi het kaningje alam pini pachekokdet abang ke mepik alam lo. Apatumi het kaningje bi chainong aphan chosma thonkrai pupo pini thonkrai ke mepiklo ke yo. Laso Phangcho pherere mesen bon la. Laphansi vote pi pen pahai nangpo la. Lahai abi chainong atum aphan ta alon pado thupikpik ke yo abang ke. A chosma dai plai plu ye ma chainong atum ta cheso thupikpiklo. Koson lo jangja chubu, nangtum ke tumi meeting dun pute ko. Malomso dun rai tiko pangjo. Kopi pilo ko nangpachebai tekang ke, ring barak, tovar barak nangpipo pulelo ma. Mate musuri pen pebung lai pen to nangpachebai tekanglelo ma pima ko. Kali ko pongjong, apatumi kevang abang e prek chet ko lam kaningje. Kopi pisi kaningje tekang lo nang than tho. Laso candidate aphan pahaidetlo te itum arong ta rengmepik pute ho ke. Ei, la non kaphang-ok abotor ta hedi, arong pen amatsi phen nangtarpi het putho, ingsam dop putho arong pen amat. Anpara ke labangso candidate aphan le pahailo pulote, single atum aphan anta me girlfriend boyfriend ripi rek putho ke. Oh my God, offer keme. Ei, anpar ke inut pen hedi bang pho throk le piso eni ta choklo do ke. O paya, o kore ke ni phuin thak jam jam dolo, offer keme dal ke bumper offer lo boko. Ei, a candidate abang le haidet pen alam chepachun pote offer keme kemepiklo ko. Koson te nangtum matha ke, alam chepachun ni ma lo haidet ra. Hei, ko pongjong lahai atum aphan le ahok chutin me lang ma. Lahai atum ke non ako cholo, mo haidetlo pote itum aphan ke nanglang, masi nanglanglo, chini ma, chini ma, ei ko. Ei, lasi non ahut la campaign kevang vang ahut si tangka chehangdun nangpo, epok chemang krang nangpo, chini ma, chini ma pongjong. La party atum non chepamedun nangpo, campaign nangdunpo pu pudun nangpo, baijang thu chothaidun ling nangpo kejoi pen enjoy long parke. Mo latum haidet ta itum aphan nangkelangponji atum kali ko, lahai atum ke lahai lo non ako lo akhi kangsirdun nangpo. Lasi neke non malom kedun kri lo mati ko jubu hu. Apatumi malomso cheklangdun phri phri meeting nangdunpo pulo. Ne bike heno hi hi ta bang ke nangsemar pi lep lo ko, jangthu ta tengki phul nangkethai pi. Amat petheng pethong ne hem nangkajui ko. Wah, nang bang ke jangthu ke long lok lo boko jangja. Hei, ko neke redun lo lo ma long chom lo ko. Jangthu anador ke so chonam jok phlati. Hei. Ei, ko jangja, lason pachebaidun re ko, mo ke epap le dokok ke ima. Ai, ko pongjong nang ke joklu piklang ti ko, nang ke joklu piklang. Itum la pharo phot throk kejoi kechodun ke lamso lo ti ko pongjong ho. Lapu lapan ke epap erore lo ti ko. Bang atum si mo nangpachebai ke lit chot lang he ko. Nang lang he, apatumi meeting lo nangchechak tekang an alam apor he. Asap ta chunche la lang he na. Ente apatumi kaningje pen pini ke bichai nong atum aphan ta chosma ke thon krai lo pote ente. Hei, hei, ko pongjong lake bang nangpalu lo, nangpadok ichot lo ti ko lake. Oh, lapuson ajat le komarli di. Oh, chenam chenum ra itum latum aphan pahaidet pusitame. Itum tum ason kelute atum aphan sakori nangpi dong din kok ma. Bang ha BA MA kepass atum ning si bang sakori longle, auto si vek rongrang than si komarli. Ahok ko jangja nang puta ahok. Lasi choklo to, penap pen thu ke, meeting dun rapet pen nang ko. Ajat le long desi la motor yang thon le long na choklo ko. Kopi alam si kethan lo komarli nangtum ke ho. Eh, ne ong mo yo. Ke ne ti ong la election campaign atum along tangka chehangdun dun nang pu alam chethan yo. Eh, tipunu, mo haidet seta itum kethan lake long nunit dong wali det ma tipunu, lasi non ako le pharo isi ni bak chehangdun nang pulo ti. Lapu long e chokche lo komarli ho. La tangka aphan long e nangtum la-an arvin dun nanglo ti komarli. Ente po bang e haidet seta itum aphan nanglanglele ke ente. Bai komarli. Bang ta anuttin aphan ke ho, la tangka nangpharman lo pu ke nangthon krai kre lo ti komarli. Itum le tangka apeng apeng long-un-e seta. Bang arleng ethe atum le Karbi Anglong development achichi chacha asap sap sap sup le vanbom anta choklo mati komarli. Development avepin aphan te achichi chacha development dosi ke melo mati ko. Bang le development nangvanpi-o thekthe pusita. Non ahut ason son ke tangka chehangdun pen ili vote pitap piphru re nangnelo. Non ason ahut ahut si mathadun pakka pen candidate chongvaidun pakka pen pahai pakka nangpo. Koloso candidate si aning kemesen ma, kamatha kemesen ma, lapen mo aphrang Karbi Anglong aphan kemesenji ma labangsi itum ke mathadam nangpo. La hor ejoi joi ni aphan tangka chehangdun pechom pecham lok kacheplang plelo komarli. Kalang lo punu nangli puta ahok lo. Ei, da jubu dam nang ho, neke kedampo. Ne malom sududun thulangpo, dambom o da, vangpo neta. To, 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 to. Kevang pader no kore ho. Ahok lo komarli punu puta. Kolo abangsi kemesen amonit ma hala aphansi vote pinangpo komarli. Ahok lo komarli. Sita kopi arnisi an ke la ne bai jangthu thai aphan tangka chehangsi nang ho. Ai ko Pongjong penap ti ai ta nangnelo. Ningve dak asarthe hem along BJP meeting do-i ta ho, dak le tangka chehangdun na. Oh, ko mepik lo kente, da dambom nang da, asarthe hem ho amkok nang da. Koso jangja nang matha kente. Koson alang, bang kethom pen suri thom bang hang na. Da ante, pader nangnelo dam pina. Inut pen suri isi suri kethom hangdun nang, anke ok kecho aphan pharo hini bang hangdun nang extra de komarli. Don atum, rat atum, nanglitum kadokave aphanta labangso meeting along kevang apot choro parpiklo dei ho. Lapen nanglitum nanglining kangsam pen Phangcho Pherere sar aphan kapahai apot ning sampelo tho sar ta. Lasi non abangke sar nanglitum athengno vangpo dei ho. Phangcho Pherere hai-etlo ma? Hai-etlo, hai-etlo. Non abangke sar nanglitum athengno vang-etlo jo, lasi sar abang nanglitum aphan lam nangthanpo dei ho. Kopi alam si nanglitum aphan nangthanpo la ho. Nangthan meme nangchak meme alam anta election aphrang nangchak laplo amat. Nanglitum chini ma neli kopi ma nanglitum aphan nangthanji pu alam abangke? Chinine. Dhei, son keluter atum aphan pulote neke chingki kelo ante kedamlo neke. Lapu kalilo sar, eson sonni abangke than tekang o sar, aning oilak po rat atum ta. To ante rat atum non nangthan thu tha kopilo ne nanglitum aphan nangthanji pu alam abang nanglitum chini ma chinine? Chinilo sar, chinilo. Oh, chini renti lo ke di, lasi nangthan thelo, nangtum si thek munak lo ke neke nangthan jok pholo ke, cholo kedamlo neke. He, koson arokom lo ke? Eh sar, lapu kalilo di sar, lapu ke rat atum aning thihak po sar. Rat atum, nanglitum asap ta mathari, sar ke nanglitum aphan nangkachongthui chot dei. Lasi sar abang non batai si nang-arju thupo, nanglitum thakdun pakanon dei ho. Eh, lapuson ma, to, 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 cholo to, thakdun pakapo dei phai ke. To ante kopilo neli nangtum aphan nangkethanji pu alam ke nangtum chinilo ma chinine? Ne chinilo sar. Neta chinilo sar, neta chinilo. Netum ke chinine lang sar. Oh, mesenlo nangtum adhok chinilo, adhok chinine lang di. Lasi neke nangthan thelo, nangtum la kachini atum longle arjulong dei, la kachinine atum ke. Lapen ke la kachini atum ta kachinine atum aphan thanpon dei. Nangtum methang le chethan seroi no komarli neke kedamlo dei ho. Woi, Phangcho Pherere, nang ta haidet man aning chelar phaklo boko.